Dai ni shinggyim masha ni a akyang gaw, tinang hta lu da ai kaja ai reng ai lam hpe, masha ni mu hkra, chye hkra, masha ni hpe anhte galoi mung tsun dan chye ga ai, galaw dan chye ga ai. Rai yang, dai ni hpunau wa, nang gaw hpa baw lu da nna, hpa baw galaw dan taw nga ai, hpa baw ni tsun dan taw nga ai ngu hpe, dai ni mungga hta anhte rau sha jawm n-gun la ga. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Karai Kasang a chyeju kata hta anhte dai ni ngwipyaw ai laban nhtoi hpe bai hkam la lu sai. Laban nhtoi hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe bai jawm n-gun la ga. Rai gaw, dai ni ga baw hku na gaw, nang hpa baw lu da sai, ngu ai ga baw hta, dai ni tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Rai yang gaw, masha law law wa gaw, dai ni tinang hta lu ai arai, manu dan ai, hpu ai, reng ai, hkrak ai lam ni hpe masha law law mu hkra, chye hkra, galoi mung anhte gaw galaw dan chye, tsun dan chye ai. Ja lu da ai wa, ja a lam hpe chye ai wa gaw, ja de seng ai hpe masha ni hpe tsun dan ai, lungseng lu ai, lungseng a lam hpe chye ai wa gaw, lungseng de seng ai lam hpe masha ni hpe tsun dan ai. Rai yang, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam hta, Karai Kasang anhte hpe tsun shangun mayu ai, Karai Kasang anhte hpe galaw shangun mayu ai, Karai Kasang anhte hpe nga shangun mayu ai ni law law, dai ni anhte hta re ai. Rai yang, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw lu shangun mayu ai, Karai Kasang a mungga ngu ai Yesu Hkristu hpe lu shangun mayu ai, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw tsun shangun mayu ai, Karai Kasang a mungga ngu ai Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe, dai ni anhte hpe masha law law hpe tsun shangun mayu ai. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni, jahpawt nhtoi htoi kaw na shana yup ra shang ai ahkying ten du hkra, shani tup anhte hpa baw tsun ai, shani tup anhte hpa baw myit ai. Anhte a myit masin kraw lawang hta nga ai hte maren, dai ni shinggyim masha gaw n-gup kaw na pru wa ai, nga na Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ai. Rai nme, dai ni na a myit masin kraw lawang kata hta hpa baw rawng taw ai ngu gaw, na a asak hkrun lam, shani tup na asak hkrun lam hpe myit yu hte nang chye na re ai. Mi sha tsun sai, yup rawt wa ai ahkying ten kaw na anhte shana yup ra shang ai ahkying ten du hkra, shani tup anhte hpa baw ni myit ai, masha ni hpe anhte hpa baw ni tsun ai. Dai ni anhte gaw shada da hkrum yang, hpa baw hpe sha grau na tsun chye ga ai ta nga jang e, wora wa a n kaja lam, wora wa a akyang lailen, ndai wa a lam, wora wa a lam hpe sha, shinggyim masha ni a lam hpe sha shada da anhte gaw tsun hkat, shaga hkat, shatan hkat ai de du mat wa ai. Karai Kasang gaw dai hpe n ra sharawng ai. Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe e, shi a mungga ngu ai Yesu Hkristu a mai kaja ai lam, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe shani shagu, aten lu ai shagu, Karai Kasang gaw dai hpe tsun shangun mayu ai. Rai yang, dai ni Hkristan ni a myit masin kraw lawang hta rawng mat ai langai mi gaw hpa baw ta nga jang e, mungga tsun na, Yesu Hkristu a mai kaja lam tsun na nga jang e, magam gun hpung sara ni a lit re ngu sha dai ni myit mat ai. Hkrak gaw dai hku n re ai. Karai Kasang a mungga tsun na, Karai Kasang a mai kaja lam tsun na matu gaw, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu ngu na hkap la kamsham sai nu wa hpunau ni, kaji nban yawng hkra hte seng ai magam bungli kaba re ai. Dai ni anhte Hkristan ni langai hpra hta kaba dik ai magam bungli dai re ai. Madu Yesu Hkristu a mai kaja lam, Karai Kasang a mungga hpe sakse hkam nna tsun na matu gaw, aten lu shagu, aten lu ma rai rai, n lu ma rai rai, kashun kashe rai na anhte tsun ra na gaw dai lam re ai. Rai timung, dai ni anhte ni gaw aten kashun kashe rai na gade a lam tsun ai. Masha ni a n kaja a lam, masha ni a akyang lailen hpe sha, shada da langai hte langai tsun hkat ai. Wora wa hte hkrum yang, ndai wa a n kaja lam hpe tsun ai, ndai wa hte hkrum yang, wora wa a n kaja lam hpe tsun ai. Shada da shani shagu, shinggyim masha shada a arawn lailen, akyang lailen ni hpe sha, dai ni anhte gaw tsun gara hkawm nga ai. Dai ni anhte nan nan wa, Karai Kasang a lam, Yesu Hkristu a mai kaja lam hpe dai ram tsun jang, masha shagu hpe anhte dai ram tsun dan jang, dai ni anhte a mungdan n galai shai wa na lam n nga ai. Dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam Karai Kasang n jagrau na lam hpa n nga ai. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, Anhte a shani shagu na tsun shaga ai, shani shagu anhte masha ni hpe tsun dan taw ai lam ni, masha ni a shatan nhkan re ai lam ni n rai u ga, masha hpe shatan ai lam n rai u ga, Karai Kasang a mungga hpe tsun ai lam she rai u ga, Karai Kasang a mai kaja lam, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam ni hpe sakse hkam ai she rai u ga, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Yang gaw, Chyum laika langai mi hpe anhte jawm plat hkap la ga. Timohti kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 4, kaji 2 hpe hti na, dai mungga hpe hkaw dan nga u, du hkra ladaw ang ai rai timung, n ang ai rai timung, a shaja nga u. Karai Kasang a mungga na langai tsun na sai. Dai mungga hpe hkaw dan nga u, mungga hpe tsun dan na matu, anhte shinggyim masha shada da, dai ni kadai hpe rau ma rai rai, kadai hpe ma hkrum hkrum, Karai Kasang a mai kaja lam, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe tsun dan na matu re. Dai ni anhte Hkristan ni shada, kamsham ai ni shada, hkrum ai shara da, Karai Kasang hpe shakawn ai nsen hte, Karai Kasang a mai kaja lam hpe sakse hkam ai, tsun dan hkat ai lam ni, law law galaw ra nga ai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe n lu shi ai ni hte hkrum jang, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe nang lu la da ai hkye hkrang la ai chyeju hpe dai wa hpe tsun dan na matu re. Rai dai ni anhte gaw dai hku n re. Karai Kasang a mungga tsun na hkye hkrang la lam hpe tsun na gaw mara rap. Langai hte langai a n kaja lam, kaja lam hpe sha dai ni anhte gaw shatan nna aten shama taw nga ai. Anhte shani tup na asak hkrun lam hta anhte dai hku sha aten shama taw nga ai. Dai hku sha aten shama taw rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a man hta anhte gaw mana maga sum kaba rai mat sai. Dai majaw dai ni, tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu gaw, Karai Kasang a mungga hta tsun ai, du hkra ladaw ang ai rai timung, n ang ai rai timung, ndai mungga hpe tsun na matu shaja nga u, a shaja nga u. Dai ni anhte gaw, kabu gara shiga tsun ai hkye hkrang la lam hpe tsun ai nga jang e, Hkrismas aten ram sha tsun ai. Dai hku n re, aten jagu du hkra ladaw ang ai ma rai rai, n ang ai ma rai rai, Karai Kasang a mai kaja lam, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe, dai ni anhte gaw tsun na matu, anhte gaw Karai Kasang bungli jaw da nga ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga na yu shaloi masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na, dai mungga hpe chye wa lu na matu gaw, Karai Kasang myit ra sharawng nga ai. Dai gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta anhte galaw na bungli gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam ngu ai mungga hpe hkaw tsun na, sakse hkam na, aten ang ai ma rai, du hkra ladaw ang ai ma rai, n ang ai ma rai rai, Karai Kasang a mai kaja lam hpe shara shagu, ahkying aten shagu, ja ja anhte gaw tsun na matu re ai. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hte langai hkrum jang, masha shatan hkat taw ni hpe anhte jahkring kau saga. Karai Kasang a mai kaja lam, Karai Kasang a hkye hkrang la lam, Karai Kasang a lakawn lanawn ai lam, anhte sakse hkam ga. Dai ni anhte kamsham ai ni nga ai shara hta, hkrum ai shara hta, hpaw sha le taw ai, masha shatan ai nsen sha le taw ai. Dai majaw mi sha tsun sai, na a myit masin kraw lawang kaw hpaw rawng ai ngu gaw, na a n-gup kaw na le wa na ra ai. Anhte a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang a mai kaja chyeju ni law law hkam la lu na, ndai lam ni rawng taw jang, Karai Kasang a mungga anhte a kraw lawang hta rawng taw jang, na a n-gup kaw na pru wa ai ga si ni mung, Karai Kasang a mai kaja lam, Karai Kasang a mungga le wa na re ai. Mungga ngu gaw Yesu Hkristu a mai kaja lam hpe sakse hkam ai, dai gaw mungga rai sai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe, hkye hkrang la ai chyeju n chye ai shi ai, n hkam la lu shi ni hpe tsun dan ai, ndai gaw mungga rai sai. Dai majaw, ndai tsun na lit gaw, magam gun hpung sara ni, chyum jawng lung ai ni hta sha n re ai. Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu na hkap la kamsham sai, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte yawng gaw, Karai Kasang a man hta, Karai Kasang a magam bungli hpe galaw ai magam gun ni hkrai re ai ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Shinggyim lamu hku na gaw, chyum jawng lung ai hpung sara ni gaw magam gun ngu na masat ai. Rai timung, Yesu Hkristu a marang hta anhte yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a magam bungli hta anhte gaw, yawng hkra hte gaw shang lawm galaw taw ni hkrai re ai ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai mungga hpe hkaw dan nga u. Yesu Hkristu ndat da ai mungga re ai. Dai mungga hpe hkaw dan nga u. Masha yawng hpe masha shagu kadai rau ma hkrum yang hkrum, Yesu Hkristu a mai kaja lam dai mungga hpe anhte sakse hkam na, hkaw dan na, tsun dan na matu dai ni anhte kaw bungli kaba re ai. Mi sha tsun ai hkye hkrang la n lu shi ni hpe hkye hkrang la lam hpe tsun dan na, nang n chye tsun jang, chye tsun ai magam gun ni kaw shaga sa wa nna tsun dan u, woi galaw u, dai anhte na bungli re. Aten ladaw du ai rai tim, n du ai rai timung, dai mungga hpe tsun na matu, Karai Kasang mungga hta anhte hpe hkang da sai. Dai majaw anhte hpa baw hpe tsun na, Dai majaw anhte langai hpra myit masin kraw lawang kata hta Karai Kasang a mungga hpe sha jahpring ga. Mungkan a n kaja lam, mungkan lam ni hpe hkum jahpring da. Karai Kasang a mungga na a myit masin kraw lawang kata hta hpring taw rai yang, Karai Kasang a mungga hpe na a n-gup kaw na shum tsun ngu ting nang tsun wa na ra ai. Shum hkye hkrang la lam hpe shum tsun ngu ting nang tsun wa na ra ai. Karai Kasang a mai kaja lam hpe shum tsun ngu timung, na a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang a mungga hpring taw rai yang, nang tsun wa na ra ai. Na ndai kaw mungga hpring taw rai yang, ndai kaw na le wa nsen, mungga nsen ai hpe na a makau grup yin, na a htingbu htingbyen ni na ai hte, kabu gara ngwipyaw simsa ai chyeju hpe hkam la nna, na a marang e Karai Kasang a hpung shingkang gaw masha law law mu mada wa na ra ai. Ndai lam hpe dai ni anhte a langai hpra asak hkrun lam hta Karai Kasang byin shangun mayu nga ai. Dai majaw, anhte hpe mu ai ni Karai Kasang hpe mu wa na matu, anhte a nsen hpe na ai ni Karai Kasang a mai kaja lam hpe na lu na matu, anhte yawng hta lit nga nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mai kaja lam ngu ai mungga hpe ahkying aten lu ai yang lu ai hku, dai ni anhte galoi mung mungga hpe tsun ga, Karai Kasang a mai kaja lam hpe anhte sakse hkam ga, tsun ga. Yesu hpe n lu shi ni hpe Yesu a lam hpe anhte tsun dan ga, nang n chye tsun dan ai rai yang, chye tsun dan ai magam gun ni kaw woi sa nna, Karai Kasang a mai kaja lam, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam ni hpe anhte ni tsun na matu, anhte langai, nambat langai anhte ni madung da ga, ngu na dai ni tsawra ai nu wa ni hpe, nang ga hpaw nga ai, nang hta nga ai lam hpe nang matut nna, masha law law hpe lu la hkra, nang matut na galaw ya u, ngu na e, ahkying aten lu shagu Karai Kasang a mungga hpe sakse hkam ga, ngu na mungga kadun mi hte rau tsawra ai nu wa ni yawng hpe n-gun jaw dat ai. Dai mungga hkam la na la sai ni yawng hkra hte a ntsa, dai mungga gaw asak hkrun lam hta ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga.